Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, kito make dulu. Ini kito mari ถ่ายฉลอง 100,000 ก้าวสู่ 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 100,000 subscribe deh. Allah, masya Allah, 100,000 subscribe. Ini kito mari ฉลอง di kedai Maki, Makishi. Ya, Makishi. Makishi. Ya, ya. ญี่ปุ่น ni, ญี่ปุ่น. ญี่ปุ่น ใช่ Makishi. Ya. Masuk dari nyicoh beli. Ini kedai Makishi mano teh? Oh. อร่อย เนื้อมันนุ่มไง นุ่มมาก boleh. Nyicoh yo okey, okey มากเลย แบบนุ่มๆ Oh. This is a nurse life. What the fuck? Yo make di mano kedai ni? Kedai ni dari jalan, dari สถานี anu, mano jalan? Ke หลังมข. Kedai Makishi dah, buke tok ado shabu sajo, ado sushi dah, banyok nah dah. Ha, ado sushi. Ai, keno bawo habih banyok lagi. Ado dah. Ha, banyok. Oh, banyok nah. Make tange. Oh, ญี่ปุ่น ni make tange ni, make dah. Benda dah ya. Ya, aku nak tengok betul ya. Aduh. Apo ni? Tapi cop nah. Terima kasih คนติดตาม dariช่อง YouTube dah ataupun ช่อง Facebook dah. Sekarang ni nak sapa 100,000 คนติดตาม dah. ในฐานะที่เป็น Big Boss เป็นผู้กำกับ dah. แล้วก็ดูแล ดารา ก็ terima kasih dah. Terima kasih belako hok kito ติดตาม dah. Ha, hok kito ติดตาม kito ตลอด เดี๋ยวเราก็จะมีผลงานให้ติดตามได้ตลอด